pogledom me miluješ, ko da me dodiruješ, i svaki put kao da je prvi. Ja stalno mislim prestaće, iz čista mira nestaće, al požuda ne prestaje, ti si mi u krvi. Toliko dugih godina uzimanja, davanja, ostajem posljednji i prvi. Zbog tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al đavo se ne predaje, ti si mi u krvi. Ako te odvedu cigani čergani, ili te ukradu strašni haremski čuvari, ako te odvedu ja ću da poludim, bez tebe ne umijem više jutrom da se budim. Ako te odvedu sve će da se sruši, pamti me ko prijatelja, čuvaj me u duši. I onda kad misliš da je prekasno za snove, za sve. I eto, vidimo se 10. decembra u Stožicama. Gori vatra za Dunama, gori ljubav puna plama, gori vatra. Gala večer, Zdravko Čolić, Ljubljana, Center Stožice, sobota 10. december ob 21. Samo 9. in 10. novembra. Vse vstopnice po polovični ceni, parter že od 12,5 €.